Cross, Mission Cross parti-parti lain biasa dengan sekali. Saya punya Golden Cross. Lalu kalau keluar dari monasteri, saya masuk dalam poket, saya tidak mau ramai orang datang, pegang kaki, Padri, ampun dosa. Setengah jalan raya mau minta ampun. Tapi apabila dia keluar duit, saya pun kesian. Bukan saya pun kesian. Oh, ampun. Kalau besar-besar 500, duitnya bukan ringgit Malaysia, 500 Swiss franc, multiply 2.3 lagi. Lumayan. Tapi oleh kerana saya sudah sumpah seumur hidup tidak mau terima gaji ataupun kewangan, saya serahkan semua duit yang saya masuk dalam poket kepada ketua saya di monasteri. Padri-padri juga lain yang buat, tapi mereka bukan pengaku dosa antarabangsa. Mereka dapat sen-sen saja, saya dapat beratus-ratus. So, hujung bulan kalau saya minta shaving cream, dulu tidak ada itu. Shaving cream kan, kalau minta kasut kan, padri kata, tak payah cari kasut lama. Nah, voucher, pergi ke kedai, ambil baru. Sebab saya ini setiap hujung minggu, dia beli beratus-ratus. Kalau padri-padri biasa lain minta kasut dia sudah tidak bagus lagi, jangan tunggu itu padri sama saya sekali masih itu, nanti dia mati dia dapat. Tapi saya lain, itu kelebihan. Dulu padri-padri lain, saya 3 padri 1 bilik, saya bilik seorang-seorang, sebab mengaku dosa agama. Orang putih yang cuci bilik air saya, yang bawa Mercedes orang putih, saya duduk belakang. Maklumlah banyak kerja, ampun dosa sini sana. Banyak tempat saya pergi, hampir 22 negeri tempat. Selama dalam bahasa Jerman, alhamdulillah hingga sekarang boleh bahasa dalam bahasa Jerman. So pada masa itulah tuan-tuan, saya sebagai padri Kristian Katolik banyak doa. Dalam agama Kristian Katolik, setiap padri mesti sembahyang 5 waktu. Kalau hari Minggu, 6 waktu. Hari ini saya sebut nama-nama. Mana tahu kita mau jumpa dengan padri, beritahu dia. Selama orang pikir orang Islam saja sembahyang 5 waktu. Padri Kristian Katolik wajib sembahyang 5 waktu setiap hari dan hari Minggu 6 waktu. Kalau hari Minggu jam pukul 5 pagi ada satu sembahyang yang dinamakan Matuti, lebih kurang 10 minit. Buka Bible, baca Zabur 10 minit. Zabur yang tertentu dalam Holy Bible 10 minit. Itu Matuti. Selepas itu meditasi, renungan 30 minit. Buka Bible ataupun buka mana-mana buku-buku tentang agama Kristian, tentang Nabi-Nabi ataupun Saint Anthony ke, Saint Valentine ke, Saint apa-apa saja, baca, buat renungan apa mesej yang diberi oleh Nabi-Nabi ataupun Saint untuk saya pada hari ini. 30 minit meditasi. Selepas itu upacara Holy Mass, di mana padri akan naik ke pentas, dia akan tukar wine berwarna merah, tuak ataupun apa lain dalam bahasa Melayu Arab. Berwarna merah, mesti berwarna merah. Dia tukar dari darah Nabi Isa alaihissalam. Kalau tidak berwarna merah susah sikit. Lepas itu dia akan pergi pegang satu roti, cakap dengan roti. Padri boleh cakap dengan roti. Ini orang biasa, mana dapat? Dia cakap dengan roti. Hari ini dia tukar jadi pada Nabi Isa. Tiba-tiba bila dia angkat, semua orang sujud, semua orang Kristian. Sebab dia bercakap, ini bukan roti lagi. Nampak macam roti, rasa macam roti, tapi bukan roti. Itu Jesus. Itu darah itu, kalau minum banyak boleh mabuk, tapi bukan darah. Sebab itu kami disuruh jangan minum banyak darah. Sikit-sikit lah. Kalau orang Kristian biasa dia tidak gitu. Sebab darah itu mahal. Mau beli botol-botol mahal. Dia kata kalau 25 tahun sudah nikah bolehlah dalam anniversary dia boleh minum sedikit. Bukan setiap kali orang Kristen datang minum, tidak boleh.
nanti gereja rugi. Tapi itu darah. Seorang Kristen pun percaya, asal padri kata dia percaya. So, waktu saya buat meditasi, saya buat kerja macam itu, saya punya otak waktu renung-renung kata ini tidak masuk akal. Ini Paulus dalam Bible kata orang-orang Kristen saja masuk surga, sedangkan di kampung Pelantuk jatuh, Bukit Bertajam. Ramai kawan-kawan saya orang Islam, orang-orang Islam yang lebih baik dari orang-orang di Eropah. Saya pusing luar negeri, tidak pernah tengok orang-orang luar negeri akhlak lebih baik dari orang-orang Melayu di Malaysia, khasnya orang-orang di kampung Pelantuk jatuh. Saya beri dua contoh saja. Waktu saya masih di bangku sekolah, orang-orang Islam di Malaysia puasa 30 hari bulan Ramadan. Saya punya jiran-jiran termasuk Encik Darus, Encik Ibrahim, semua puasa. Tapi petang-petang mereka hantar makanan-makanan yang mereka sudah prepare. Sebelum mereka masuk mulut dia, sudah hantar ke jiran-jiran yang tidak seagama dengan mereka. Termasuk rumah saya, mereka hantar. Bukan 1 tahun sekali, bukan open house saja. Setiap hari dalam bulan Ramadan, 30 hari mereka hantar setiap tahun makanan-makanan lazat. Ini akhlak orang-orang Islam di Malaysia. Dan ibu saya pernah beritahu, ini bulan Ramadan kami tidak perlu pergi pasar. Cuma ramai orang Islam yang di kampung. Mereka hantar udang besar-besar, tidak pernah tengok dulu. Ayam besar-besar, lembu besar-besar. Orang Kristen boleh makan lembu, ini orang Hindu tidak boleh. Saya orang bukan Hindu, saya Kristen. Asal orang Islam ini semua boleh makan. Orang macam itu Paulus dalam Bible kata tidak layak masuk mana-mana kelas surga. Sewaktu saya buat meditasi, ini tidak betul ini. Encik Darus bukan saja dia beri makan free bulan Ramadan, dia ada kereta. Dia seorang saja ada kereta di kampung. Orang-orang lain ada basikal ataupun kapcat, Vespa apa yang tidak boleh ya. Tapi dia seorang saja ada kereta. Dan beliau beritahu bapa saya dengan rakan-rakan jiran-jiran, kalau tengah malam anak-anak sakit ataupun ibu-ibu pergi hospital, jangan takut, datang ke rumah saya, ketuk pintu bila-bila masa. Saya akan bangun, hantar mereka ke hospital. Cuma saya perlu 3 orang lelaki yang kuat bangun juga untuk tolak, sebab kereta dia bila masuk kursi dia tidak dapat. Walaupun kereta macam itu, Encik Darus sanggup bangun tengah malam untuk bantu jiran-jiran yang tidak seagama dengan dia. Ini yang saya nampak kehebatan orang-orang Islam di Malaysia yang saya tidak pernah nampak di negeri barat. Orang-orang Kristen, walaupun dalam gereja dia kata you brother, I brother, tapi bila keluar you orang Negro, you orang India, you orang hitam, you orang tidak sama. Tapi dalam gereja dia kata brother, takut Jesus dengar. So bila saya buat meditasi, saya tidak dapat terima kenapa Kristen, agama Kristen ini pilih kasih. Bukan salah orang Melayu dia tidak dibaptis, mungkin padri tidak dapat baptis, salah dia. Kenapa tidak boleh masuk surga? So saya fikir, waktu satu hari nanti saya pergi ke Malaysia, saya pada masa itu di negeri Jerman Barat, bawa air sejuk, tuang atas kepala Encik Darus dengan kawan-kawan rakan-rakan Islam, supaya mereka boleh masuk agama Kristian. Ampun dosa tidak perlu bayar, ini saya ini kawan baik mereka. Masa saya kata ya no tiap tahun menemui parti saya itu sampai semua dosa habis, boleh masuk sama-sama dengan surga sama dengan saya. Itu tujuan saya. Tapi macam mana mau sekarang? Saya dekat Jerman Barat, saya boleh cakap dengan Jesus. Orang Kristen biasa tidak boleh cakap dengan Tuhan Jesus. Kalau mau cakap dengan Tuhan Jesus, dia mau cari padri, beritahu padri, saya punya ahli keluarga sakit teruk ataupun sudah meninggal, boleh doa sikit, padri akan tanya macam mana, doa panjang kah pendek? Doa itu melakukan tidak ada